Sans pain et sans abri, ton corps vacille et tangue, mais tu peux être fier de te tenir debout. Adopte cette terre qui t'accueille en son sein, loin d'âpres tyrannies. Toi qui étais exsangue, la nuit verra le bout, l'aube trace un chemin. Tu as pour seul bagage tout le poids de tes rêves, et quand tu n'en as pas, quand rien ne t'emmitoufle, quand tu te sens trop nu, alors garde courage. Dis-toi qu'avec un souffle et quelques mains tendues, des élans de partage, demain contient des trêves et des rebonds parfois, loin de l'acide soufre, loin des satanés gouffres, comme un cri invaincu, j'entends ton cœur qui bat. Le poème suivant s'appelle « Femme, vie, liberté ». Il est en hommage à une poétesse iranienne qui s'appelle Mahtab Gorbani, qui a écrit un recueil qui s'appelle « 1000 vies inachevées ». Elle a fui l'Iran en 2017. Elle a fait 4 ans et demi de prison à Ispahan, une des prisons réservées aux criminels et aux prostituées. Contrairement à celle d'Evin, qui s'y exerce les plus âpres tortures parce que les communautés internationales vont moins voir là-bas ce qui s'y passe. Donc, après son recueil et après la traduction en français, un livre à suivre sur la condition des femmes en Iran et les barbaries qui s'y exercent. Et je suis... voilà, j'ai en tout cas eu la chance de créer des liens d'amitié parce que, avec une association, on organisait, comme chaque année, un colloque pour la journée des droits des femmes. Et plein de spectacles et de colloques. Mais en tout cas, c'est à cette occasion, en faisant une place particulière aux femmes iraniennes et afghanes, que je l'ai rencontrée. Et en octobre dernier, elle fêtait ses 40 ans à Paris. Et donc, elle m'avait invitée. Donc, en hommage à Mahtab et à tous ces défenseurs des droits et des libertés dans les pays où ils sont menacés de mort. Femme, vie, liberté. Pour allumer la mèche, mettre le feu aux poudres, il a fallu que celle de la belle Marsa outrepasse le carcan des tables de la loi. Coups de poings et cravaches ont puni la rebelle, car c'est un bien grand mal d'aller cheveux au vent, de brûler les linceuls. Bien d'autres sœurs de sang, fières et libres comme elle, ont attiré la foudre en retirant leurs bâches. Des 4 coins d'Iran, on écrit, on s'écrie, on s'insurge, on espère, on rêve, on met les voiles au bout de longs bâtons comme des oriflammes, contre tous les bâillons qui musellent l'esprit, embastillent les corps pour contraindre les femmes, les penseurs, les amants, les athées, les artistes, les croyants et les foules en les abrigadant d'Ispahan à Kaboul. De nombreux résistants ont payé de leur vie leur doux désir d'aurore, soif de libération, contre les rigueurs tristes de ces hommes en jupons, mollahs ou talibans, des vieillards en turbans, ombre obscure et mortelle, les policiers des mœurs dictant la loi des pères, le front taché de brun à force de prier, le poil dru, l'œil sévère, suivi de leurs séides, gardiens à peine pubères, qui s'avèrent plus cupides que vertueux fidèles devant l'argent facile. Parant le viol d'Atour, ces mensongers faussaires, ces pourfendeurs d'amour, jettent partout l'opprobre sur ceux qui sont sincères. Sous un ciel opportun qu'ils ont taillé pour eux, ces tartuffes en robe, hirsutes et menaçants, épousent sans ciller des enfants de 9 ans. Quel inégal combat, quand on a d'un côté des cheveux en bataille, dénoués jusqu'à la taille,
des poèmes et du vent, des baisers et des chants, et, à l'autre versant, la crosse des mitrailles, des bigots, des tyrans, des barbes et des larmes, la matraque et des gaz. Qu'ils sont beaux et puissants, ces anonymes héros, debout dans la tornade, front fier devant les glas, poings levés et battants, à nu contre leurs armes. Envole-toi, Pégase, déploie tes ailes immenses, qu'un vent de liberté souffle sur Téhéran, que l'ivresse des sens te ramène à la vie, brise tes cadenas, vibrer et penser, pense. C'est un nouveau soleil qui séchera tes plaies, loin des dictats d'antan, loin de ce qui t'écrase, loin de l'obscurité. Un livre des merveilles te reste à dessiner pour contrer les violences. Elle est blessée, la bête, donc cruelle à pleurer. Elle défend son empire en ciblant les poètes, ceux qui dansent et qui sèment des baisers, des pensées au pied des plus hauts murs, ceux qui donnent des coups de pied dans les volets fermés, qui ouvrent des fenêtres dans les esprits scellés, qui allument des flambeaux au milieu des cercueils, au creux des chrysanthèmes, à la morgue des bourreaux, ces airs velus et vils qui craignent la beauté, celle qui ouvre les yeux, qui donne accès aux cieux, qui adoucit les deuils en y semant des fleurs dans le fond des caveaux. Pour que germent les graines de prometteurs pistils, entre l'exil et le tombeau, pour des demains qui chantent, pour combler les fissures, arracher les œillères qui obstruent les cerveaux, pour l'espoir de connaître, après le joug, l'effroi, après les âpres lois d'un livre anachronique datant du 7e siècle, parfois pris à la lettre, après l'enfer de Dante, après les pleurs à sec sur les tristes figures, pour faire resplendir l'éclatante lumière, diffuser les ouvrages dans les bibliothèques, pour ôter les grillages des inepties béantes, qu'un chant des partisans oppose aux fossoyeurs et leur armée grouillante, la folie des splendeurs. Qu'un chant des partisans oppose aux fossoyeurs et leur armée grouillante, la folie des splendeurs. Sur un pont suspendu, un couple danse et sème. C'est ainsi qu'ils résistent aux geôliers de l'ombre. Dans leurs yeux éperdus, dans leur corps qui s'élance, dans leurs bras qui s'enlacent, c'est la vie qui persiste. Et s'ils versent leur sang, même s'ils sont battus, sur un pont suspendu, un couple danse et sème. Et c'est un tel spectacle que les muselières tombent, que les verrous s'entr'ouvrent, que les dictateurs tremblent. Il n'y a plus d'obstacle quand c'est la peur qui cède. Alors, j'ai effectivement rejoint et osé passer le cap de dire des textes en public, juste il y a un peu plus d'un an, parce qu'un de mes collègues les organisait, ces soirées du quai, au quai, ces soirées slam, une fois par mois. Voilà, pour les curieux, je vous dis, voilà. Ça permettait une certaine émulation et ça permettait de faire vivre de vieux textes qui dormaient dans la poussière, l'obscurité et le silence des tiroirs. Et certains sont peut-être maladroits parce qu'écrits surtout entre 17 et 25 ans, à peu près. Mais en tout cas, voilà,
Je vais aller et venir entre ces textes plus anciens et les textes plus récents pour les soirées slam. Le texte suivant, c'est La Rose des Vents, un peu plus personnel peut-être. Je suis née à 7 ans, quelque part sur un fil, des ailes au bout des doigts, dans les paumes d'avril, écloses entre les toits d'une rose des vents. Dotée d'un cœur en verre qu'un frôlement de cils suffit à entailler, j'en ai perdu le fil à force de ployer sous de griffus chimères. En bas, mes pas de plume, empêchés de croître triste, prisonniers d'un mantoc, trivial et conformiste, quand c'est les moi qu'ils visent, butaient sur le bitume. Puis filant comme on vole vers un lointain moins sûr, une épine au talon, toujours à vive allure, j'ai soufflé la chanson de ce bel amour folle, pour qu'au-delà des nues, le rythme de ma fugue batte au temple des dieux et inonde de fougue ce qui exclut des cieux les brebis éperdues. J'allais par les chemins, le cœur en bandoulière, les veines aux 400 avec pour seule prière quelques gouttes de vent enserrées dans mes poings. Le palpitant en fièvre, ouvert à tous les monts, je sème encore des cris au bout de mon crayon, quand je n'ai que l'écrit pour atteindre ses lèvres. Un peu comme Prométhée, j'ai volé un feu rare, qui met des étincelles dans le creux d'un regard, beau, beau à vouloir brûler tout leur terne micelle qui voudrait le damner. Des textes un petit peu dans tous les sens. Le texte suivant, c'est un hommage à un personnage, un poète ferrailleur, qui crée de la beauté à partir de sculptures, mais aussi de films. Il s'appelle Robert Coudray. Il y a un jardin un peu fou, vraiment poétique, à Lisieux, dans le Morbihan, à 2 heures d'ici. Je vous conseille si vous ne connaissez pas. Il a eu l'occasion, l'année dernière, voilà, il y a juste un an, en 400 coups, avec une salle comble, bien que sans aucune publicité, ni aucun producteur, ni aucun acteur professionnel. La salle était comble pour un film qui s'appelle Heureux les fêlés, que j'ai vu l'année dernière. Et donc, c'est en pensant à ce film et à ce personnage de Robert Coudray que j'ai fait un texte en hommage aux poètes en général. Ça s'appelle Heureux les doux fêlés.
Heureux les doux fêlés, l'autre nom des poètes, ceux qui sortent des clous, ne marchent pas au pas, qui se créent de passage dans les chemins étroits. Quelques croûtes aux genoux, piquetées de gravier, témoignent des impasses et des sens interdits où les mène leur quête, vers les troublants mystères de ce qui bout et bat. Écorchés aux phalanges, les poings souvent serrés sur de précieux mirages. Le front chargé d'audace, ces fiers anges maudits que peu de murs arrêtent, brisent d'aigus cailloux d'un seul éclat de verre. Heureux les doux fêlés, ceux qui rêvent en trop grand, griffonnent dans la marge, aiment à contre-courant, ces assoiffés d'embrun, de ciel, de monde, dunes, démesurément sages, ont des braises en leur sein. Ces contempleurs de lune qui accrochent des ailes aux plus lourdes enclumes, dansent des farandoles contre fouet, fer et lame. La douceur de leurs plumes est bien plus aiguisée que la hache des bourreaux. Pour dessiner des astres, chanter des airs de fête, quand la gorge serrée étrangle un flot de larmes dans l'antre des désastres. Heureux les doux fêlés, avec leur cœur passoire, ils rayonnent de 1000 vœux comme un soleil troué, flamboyant arrosoir qui répand des lueurs au milieu des trous noirs. Ils dessinent des portes aux plus hautes murailles qui en sont dénuées. Ils colorent de leur feutre la crieuse grisaille où grouillent des cloportes. Ils chantent dos au mur, en oublient les fissures qui les ardent l'aorte, quand nul écho n'accueille ce qu'ils ont à offrir. Mais le feu dans leur œil n'est pas près de tarir. Heureux les doux fêlés, insolites alchimistes, qui changent le plomb gris en or et en clarté. Là, un grain de beauté, un autre de folie, un rien qui les amuse ou bien qui les ravit. Quand ils prennent pour cible des yeux qui les médusent, faisant fi du danger hautement prévisible d'en être pétrifiés. Quand elles sont fous, la muse, quand à leurs veines ils puisent, quand ils se sont coupés, c'est souvent irisé au bord de la brisure, quand la lumière y luit. Un texte ancien. Il s'appelait Louis, il dormait sur un banc, il était donc, comme on les nomme, sans domicile fixe. Et je croisais toujours Louis en allant prendre mon RER B à la station Arcueil-Cachan pour aller à la Sorbonne. Louis était un ancien philosophe, mélomane, qui avait sombré à la suite d'un divorce dans l'alcoolisme. Et quand je m'arrêtais pour discuter avec lui, il me raccompagnait sur une rue et souvent, il avait des paroles très énigmatiques et assez philosophiques qui, moi, me plaisaient beaucoup. Et par exemple, pour vous situer le personnage, un jour il me demande, il me dit « Qu'est-ce que le soleil t'apporte ?» Alors, réponse un peu banale, où je sentais que je le décevais en disant la vie, la chaleur, le feu, les couleurs. Il me disait non, qu'est-ce que le soleil t'apporte? Dis-moi, ton ombre, ton ombre. Et pour lui, il y a deux poèmes. Un poème qui s'appelle Le Vieillard. Ça paraît tout léger, mais c'est quand il me disait qu'il ne voudrait pas se réveiller, enfin il voulait parfois pas se réveiller de ses comas éthyliques. Et un autre, Banqueroute, sur un personnage qui fait que de se gratter, parce que j'étais en train de lire Voyage au bout de la nuit de Céline, et donc il y a un personnage qui se gratte, et on comprend que voilà, toute l'horreur à extirper et dont on ne vient jamais à bout.
Donc le vieillard est banqueroute. Le vieillard est sans l'air de l'hiver qui lacère. Il traîne dans des rues où la crasse s'entasse. Il porte à bout de bras sa trop lourde carcasse qu'il laisse souvent choir dans la blanche poussière. Quel est donc ce vieillard enroulé dans sa tête, rangé dans sa mémoire comme un très vieux papier qu'il déplie tendrement chaque fois que se jettent sur son sein des corbeaux carnassiers? Le vieillard chiffonné embaume sa cervelle. C'est le chant qu'il hurlait quand il était debout, bien avant de ramper dans de sales ruelles, bien avant de buter sur de trop gros cailloux. Quand les corbeaux l'assaillent et qu'il veut s'endormir, quand suite aux luttes vaines et aux espoirs déçus, il veut poser sa tête sur son pull décousu, c'est là que le vieillard choisit de ressurgir. Le second s'appelle Banqueroute. Il était là, couché, et de ses ongles verts tentait de s'arracher la croûte du genou, cherchant le plus durci, glissant de doigts dessous, du sang allait couler le long de ses affaires. Les ongles teints en rouge élargissaient la plaie pour lui faire cracher son sang, sa chair, ses pleurs, comme pour extirper un geyser de douleur que la crasse en lambeaux déchirés attisait. Les yeux vides de l'homme, usé par l'habitude de voir passer la misère sur ses mollets, glissaient sur les regards curieux des gens du quai dont la pudeur absente intensifiait l'étude. Les ongles carnassiers grignotaient tout partout, couronnaient le genou d'une fleur verte humide qui donnait en semant ses pétales putrides l'impression que sa vie partait par petits bouts. Le texte suivant est un hommage à un poète marathonien nommé Antoine Vernier, qui est dans la salle. Comment présenter Antoine? Je l'ai rencontré, Antoine, il y a un peu plus d'1 an sur les soirées slam. On parle sans doute d'amour dans la même langue, et c'est assez rare pour qu'on se soit rencontré et pas juste croisé. Et Antoine élabore des projets fous, et il est assez pour les réaliser. Et par exemple, il a couru 23 marathons en 22 jours pour rejoindre et relier Angers à Davos il y a 1 an et demi, pour parler d'amour, pour demander aux gens, pour vous, l'amour c'est quoi? Et il en a fait un film, Et si on s'aimait? Et de ce film, qui va être projeté à l'Assemblée nationale en avril, de ce film, enfin voilà, de la réaction des gens, il en a fait un film. Donc c'est un poème qui s'appelle « Je cours ». Je cours comme d'autres s'aiment ou crèvent. Je cours comme d'autres pleurent ou crient. Je cours comme d'autres créent ou rêvent. Je cours comme d'autres prient ou pensent. Je cours comme d'autres saignent ou rient. Je cours comme d'autres ploient ou cèdent. Je cours comme d'autres règnent ou dansent. Je cours comme d'autres blessent ou cèdent. Je cours. Je cours pour arrêter les heures, revenir à l'essentiel, pour dessiner des cœurs dans les champs et le ciel, pour franchir les barrières, pour combler les fissures, pour combler des absences, pour sourire à plusieurs et vaincre les douleurs en foulant les silences sur les chemins de pierre. Je cours. Mes sandales n'ont pas d'ailes, mais je cours comme si j'en avais. Mi-Pégase, mi-Hermès, je cours comme si je volais. Je cours. Je cours
pour me rapprocher d'elle et de ma vérité, pour mieux saisir les aubes, les demains de clarté. Quand mes semelles au vent préfèrent l'âpre route à l'ennui des routines, je cours. Je cours en toute liberté pour marcher vers moi-même en rencontrant les autres, pour que l'ample beauté réveille mes rétines et que brillent les vôtres. Il y a des mythes comme ça que j'aime bien, par exemple les personnages d'Orphée ou de Prométhée, d'Icare. Voilà. Donc un poème qui s'appelle Orphée délirant. Grain de folie ou de beauté, à pas de velours ou de plume, dans l'ombre je joue les Orphées, j'accroche des ailes enclumes pour mieux densifier les secondes, pour émouvoir, rêver d'ailleurs, et dans l'ivresse de la ronde, suspendre la course des heures. Dans le secret des alchimistes, je transforme le plomb en or, j'essaime dans les songes tristes des graines de mandragore. Rares sont les yeux qui me happent à ceux qui m'imprègnent et m'inspirent, pourvu que le chant de ma harpe ait le pouvoir de les séduire. Si le réel, par sa morsure, rend ses prunelles insensibles, si mon âme, enflée d'impossible, se heurte au bitume et au mur, j'aurais soufflé un air si doux qu'il restera dans sa mémoire. Pépite émergée par hasard dans un vil océan de boue.